La Secretaria Autonòmica de Salut Pública i del Sistema Sanitari Públic, Dolores Salas, ha defensat un nou model sanitari en la seva intervenció, davant la Comissió de Sanitat de les Corts Valencianes. Segons ha explicat, les grans línies de treball de la Conselleria es fonamenten en tres grans pilars. Revertir les desigualtats que ha generat els governs del Partit Popular, tornar a la gestió pública les privatitzacions que s'han fet en els últims 20 anys i posar en el centre de la política sanitària a les persones. I tot això tenint en compte que es partix d'una situació d'infrafinançament que situa la sanitat valenciana a la cua d'Espanya. nostra comunitat ocupa el puesto 16 en el rànquing del porcentatge del pressupost destinat a sanitat Mientras que la media del presupuesto por habitante en el conjunto de las comunidades autónomas es de unos 1.240 euros, en nuestro caso está en 1.107. En cambio, la principal fortaleza de DIT, que son los profesionales, aunque cuenta la Consellería de Sanidad, que habrán de ser reforzados. Se va a realizar convocatoria de concurso público de empleo de 1.216 plazas de todas las categorías correspondientes a la oferta del 2014 y 2015. Se va a mejorar la gestión de las bolsas de trabajo con el acuerdo de los agentes sociales. Y vamos a desarrollar una política de incentivos en el personal sanitario estableciendo acuerdos de gestión basados en indicadores que midan mejoras asistenciales y resultados en salud. on la secretària autonòmica defensa una ruptura en la conselleria anterior, la diputada popular veu continuisme, una opinió que no han compartit la resta de grups i que ha provocat la resposta del diputat socialista Ignacio Subías, a més de la mateixa secretària autonòmica, que ha destacat que assumptes com les infermeres d'escola, pel qual ha sigut preguntada, continuaran, però intentaran assumir-ho des del sistema públic. Esperava escuchar acciones más concretas. Yo soy un profesional que llevo Eh, desde el año 79, la sanidad pública, creo en ella totalmente y mis últimos 12 años los he realizado día a día en la atención primaria. Y aunque, según ustedes, el modelo Partido Popular y la sanidad envenenada heredada, como dijo la señora consellera, eh, yo creo que realmente pues, tampoco les parece a ustedes que, que no es así. Mucho de bueno es de donde ustedes van a partir. Escuchar al Partido Popular decir que estamos siguiendo con las líneas de la universalidad, que estamos siguiendo con las líneas de equidad. Pues, ¿qué quiere que le diga, señoras y señores del Partido Popular? Ustedes, que son los que han provocado mayores recortes en derechos... Ustedes que han provocado penuria en los ciudadanos de esta comunidad. Per la seva banda, tant el grup Ciudadanos com el de Compromís i Podem han avançat que donaran suport a la secretària autonòmica davant la coincidència quasi total en el que ha platejat. I la diputada Isaura Navarro ha volgut citar expressament el suport a les polítiques decidides a favor de la lactància materna que ha anunciat la secretària autonòmica. Pues estamos en la mayor parte de acuerdo, por lo tanto, en principio van a tener nuestro voto de confianza en materia de sanidad. De la per la lactància materna, crec que n'hi ha hagut fins ara una carència. Si a les Corts Valencianes se va debatre una, una proposta, la legislatura passada que el Partit Popular va votar en contra, Eh, respecto eh, a, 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 a aprovechar toda la experiencia que tienen los matrones y les he puesto propuestas, yo creo que es por ahí para ahí pero aún se te queda, porque tienen un documento FED que es muy interesante al respecto. Estoy completamente de acuerdo con el tema de que tenemos que revertir las concesiones administrativas. Eh, lo que no estoy tan de acuerdo con lo que dijo que es un proceso largo. Eh? Y entonces aquí yo creo que tenemos que ser audaces. La secretària autonòmica ha agraït la intervenció de tots els diputats i ha desitjat que puguen treballar tots junts per aconseguir millorar la sanitat valenciana i situar-la en un lloc de referència, un repte que ha qualificat d'ambiciós, però al mateix temps realista.